Раҫҫейре ҫитес ҫулсенче хӑмла туса илессине ӳстересшӗн. Ӑна чи нумай ҫитӗнтерекен регион Чӑваш Ен. Ку ӗҫе тумашкӑн майсем пур. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов пирӗн республикӑра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май палӑртнӑччӗ. Чӑваш Енри наукӑпа тӗпчев институтӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта симӗс ылтӑна пуҫтарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче хӑмла кӑҫал ӑнса пулнӑ. Институтра вӑл 15 гектар йышӑнать. Унӑн аври 6-7 метр ҫӳллӗш. Сапаки шултра халӗ ир пулакан сортсене пуҫтараҫҫӗ. Паянхи куна ҫак хӑмла пуҫтарас ӗҫ пуҫланнӑ. Пӗрре тулли те 5 10-мӗш гектар ҫинче пуҫтарса кӗртрӗҫ. 15 центнер ытла вӑтам тухӑҫ хӑмлан пырать кӑҫал. Пирӗн хӑмла тухӑҫӗ вӑл питӗ лайӑх. Вот кайран кӗрсе пӑхатӑр. Унта симӗс. Халь паянхи куна илсен эпир калӑпӑр содержание альфа кислоты тетпӗр. Альфа кислотан 4% таран ҫак этот малтан пулакан сортсем. А каярах пулакансен ҫам пек вӑл сорт подвязанный, унӑн 5% таран хальхи вӑхӑтра. Хӑмла плантацийӗнче тата ӑна типӗтекен вырӑнта халӗ 13 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен пӗри Зоя Никонова. Тӗпчев институтне 30 ҫул каялла килнӗ вӑл. Кунта хӗрарӑм наука ӗҫӗсем ирттерет, ҫӗнӗ сортсемпе кӑсӑкланать. Кашни хӑмла хӑйне май интереслӗ вӗсем. Ҫакӑнта 250 сорт, 250 сорчӗ пурте тӗрлӗрен. Вот мӗнле ют ҫӗршывра мӗнле хӑмласем, мӗнле ҫав сортсем пирӗн патра ӳсеҫҫӗ. Пирӗн сортсем мӗнле? Пирӗн сортсем, конечно, чӑтӑмлӑрах, сивӗ хӗлсене, унта ҫемҫе климат та, ҫанталӑк ҫемҫерех. Вӗсем питӗ сивве чӑтасшӑнах мар, ҫавӑнпа вӗсене постоянно пӑхас. Хальлӗхе симӗс ылтӑна алӑпа пуҫтараҫҫӗ, 6 метрлӑ хӑмла авӑррисене трактор прицепӗ ҫине хураҫҫӗ. Унтан ӑна ятарлӑ комбайн патне илсе каяҫҫӗ. Малалла йӑлтах машина тӑвать, сапакасене уйӑрса пӗр каҫ типӗтет. Ӑна кунтах пресласа ятарлӑ гранулӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансем хӑмла пысӑк тухӑҫ паракан ҫимӗҫ теҫҫӗ. Анчах ӑна ӳстерме темиҫе ҫул иртет, ҫавӑнпа та малтанхи тапхӑрта патшалӑхӗнчен пулӑшу ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.